Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар күндү көрөөччүм аламай күн сыламынан буолуохтун өссө биир хаһан даҕаны хатыламмат саҥа үтүө күн үүммүтүнэн. Онтон биллэн турар хас биирдии күн суолталаах, бэлиэлээх буолар бүгүн атырдьах ыйын атырдьах ыйын сүрбэ үһүс күнэ чөл күн буолар. Онтон бүгүн бу атырдьах ыйын сүрбэ үһүс күнүгэр Курскай кыргыһыыга сэбиэскэй сэриилэр бу немец халабырдьыттарын үлтүрүтүүлэрин 81 сыла бэлиэтэнэр. Бу улуу кыргыһыы Аҕа дойду сэриитин историятыгар биллэн турар биллэр миэстэни ылбыта. Онтон бүгүн киэһэ Кыайыы болуоссатыгар бу кыайбыт буойуттар монумеҥҥа сибэкки дьөрбөтүн ууруу сиэрэ-туома ыытыллыаҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар бүгүн хаһан даҕаны хатыламмат үтүө күҥҥэ кыайыыны, хотууну уонна баҕа санааҕыт туолуутун итиэннэ ситиһиини баҕарабыт. Онтон дьэ күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн мээнэҕэ эппэттэр, халлааммыт биллэ тымныйдар тымныйан иһэр. Бүгүн Сахабыт сиригэр уонна Дьокуускай куораппытыгар күн-дьыл туруга хайдаҕын салгыы истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн киин улуустарга сарсыарда 11 градус, күнүс 23 градус буолуоҕа. Илин эҥэргэ 15, күнүс 22, соҕуруу улуустарыгар 12, күнүс 21 градус. Бүлүү сүнньүнэн 12, күнүс 26, Өлүөнэ алын тардыытынан 12, күнүс 21 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарыгар 14, күнүс 25, Халыма Индигир улуустарыгар 10, оттон күнүс 21 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 10, күнүс 17, Хотугулуу арҕаа улуустарыгар 11, күнүс 17 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 градус салгын баттааһына 749 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 21, 23 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Тотальная распродажа Велис. Скидки на все 50%. Успейте забрать лучшие платья, блузы, костюмы и брюки из натурального хлопка и льна с экономией в 50%. Размеры от 42 до 56. Ждем всех в Элис. Торговый центр «Оптимист». Пятый этаж. Онон күндү көрөөччүлэрбит бука барыгытыгар өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн буолуохтун. Онтон бу чааска Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ. Тылы биир идэлээхпэр Иван Яковлевка биэрэбин. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонну көрөҕүт. Юрий Степанов аатынан доруобуйаларынан хааччахтаах дьону чөлүгэр түһэрэр киин байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын эмиэ эмтиир доруобуйаларын бөҕөргөтөр. Манна уопсайа 300-тэн тахса саллаат, 260-чака байыас аймаҕа эмтэнэн, туругун көннөрөн таҕыста. Киин үлэһиттэрэ хас биирдии эмтэнэ киирбит киһиэхэ ураты сыһыаны олохтоон, үтүөрэллэрин туһугар сыраларын уураллар. Дьокуускайтан Хабаровскайга диэри көтөр сөмөлүөт рейсин элбэттилэр. Мантан ыла Аврора авиахампаанньа сөмөлүөтэ бу хайысханан нэдиэлэҕэ алтата көтөр буолуоҕа. Биир хайысхаҕа билиэт сыаната 5005 мөһөх буолуоҕа, оттон Нерюнгриттан Хабаровскайга диэри сөмөлүөт нэдиэлэҕэ түөттэ көтүө. Билиэти саамай чэпчээбитэ 3004 мөһөххө атыылаһыахха сөп. Уһук Илин дьонугар-сэргэтигэр сырыы-айан табыгастаах буоллун диэн итиэннэ президент дьаһалыгар олоҕуран маннык быһаарыыны ылыннылар. Олох ыарахаттарыгар түбэспит элбэх оҕолоох Дьокуускай ыалларыгар баһаары тыаһаан сэрэтэр анал оборудованиены туруоруохтара. Туһалаах наадалаах тэрили туруорарга сайаапканы уокурук дьаһалталара хомуйаллар. Баһаары сэрэтэр дьоҕус тэрили анал хампаанньа номнуо 58 ыалга туруорда диэн куорат дьаһалтата иһитиннэрэр. Бу тэрили туруорар дөбөҥ, сылга биирдэ батареятын уларытыахха наада диэн быһааран этэллэр. Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгэр үтүө дьыала хамсааһын чэрчитинэн 35 миэстэлээх уһуйаан тутуута барар. Эбийиэк маҥнайгы сыбаайата өссө иккитинчи хүрбэ сыллаахха түспүтэ, ол эрэн кэккэ биричиинэнэн бэдэрээттээх тэрилтэлэр уларыйан тутуу өр кэмҥэ тохтоон турбута. Быйыл саҥа тендер биллэриллэн «Стройгазсервис» тэрилтэ үлэни ылан эбийиэк бүтэр уһугар тиийдэ. Бу үлэҕэ уопсайа 68 мөлүйүөн көрүллэн, тутуу сүрүнэ түмүктэнэн эрэр. Бу сыл бүтүүтэ эбийиэк үлэҕэ киирдэҕинэ, нэһилиэк кырачааннара саҥа уһуйааҥҥа сылдьан үүнүөхтэрэ, сайдыахтара. 14 улуустан 33 үөрэх тэрилтэтэ үгэскэ кубулуйбут оҕуруотчуттар дьаарбаҥкаларыгар кытынна. Сайын устата оҕолор бүөбэйдээн улаатыннарбыт үүнээйилэрин аҕалан дьон көрдөрүүтүгэр туруордулар. Маны сэргэ сорох оскуолалар түргэнник ситэр салааҕа ылсан араас көтөрү-сүүрэри иитэллэр. Ону бүгүҥҥү дьаарбаҥкаҕа аҕалан эмиэ көрдөрдүлэр. Оҕуруот үлэтигэр кыылы-сүөлү аһатарга, бүөбэйдииргэ барытыгар оҕолор күүс-көмө буолалларын учууталлар этэллэр. Маны сэргэ сорох оскуолалар тиэргэни кэрэ көстүүлээх үүнээйинэн симииргэ, араас маһы-талаҕы олордорго ылсыбыттар. Онуттан бу быыстапка түмүгүнэн түөрт номинациянан кыайыылаахтары быһаарыахпыт. Бастакы иккис, үһүс миэстэлэри экзотическай культураларга, оҕуруот аһыгар, сир аһыгар уонна ландшафтный дизайҥа. Оннуттан буоларын курдук эмиэ оскуолалар үрдээх үчүгүйдүк бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Көрөргө курдук оформлениелара, киэргэллэрэ уонна быыстапкалар оттон сылтан сыл аайы тупсан иһэр, саҥа хайысхалары киллэрэллэр, биир сиргэ турбаттар, сайдыыны көрдүү сылдьаллар диэххэ наада. Үүмүк күн ситиһилээх буолун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүм, өссө төгүл үүмүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн, онтон санатабыт биһиги быһа пиргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалыыр. Бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истин илдьиттэргитин, сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин хаартыскалаан ыыта суруйа олороорун оччотугар бириэмэ көһүннэҕинэ хайаатар даҕаны тустаах дьоҥҥо ааҕан тириэрдиэхпит. Онтон бүгүн атырдьах ыйын сүрбэ үһүс күнүгэр бу Курскай кыргыһыыга сэбиэскэй сэриилэрин ньиэмэс халабырдьыттарын үлтүрүтүүлэрин 81 сыла бэлиэтэнэр диэтибит. Маныаха бу улуу кыргыһыы Аҕа дойду сэриитин историятыгар биллэр миэстэни ылбыта. Бу туһунан сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Атырдьах ыйын сүрбэ үһүс күнэ Арассыыйаҕа бэлиэ күнүнэн биллэр. Бу күн Курскай кыргыһыыга сэбиэскэй сэбилэниилээх күүстэр немец фашистарын саба баттаан кыайбыттара. Бу кыайыы Аҕа дойду Улуу сэриитин хаамыытыгар улаханы быһаарбыта. Оччотооҕу фашистар хамандыырдара Адольф Гитлер Курскайга кимэн киирэни 1943 сыллаахха ыам ыйын саҥатыгар бирикээстээбит эбит буоллаҕына, нуучча армията күүстээх бэлэмнээҕиттэн бу былааннарын тохтоппута биллэр. 1943 сыллаахха от ыйын бэһис күнүгэр өстөөхтөр Орлов Курск хайысхатынан тоҕо тэптэрэн улахан артиллерийскай охсуһуу барар, Сэбиэскэй Аармыйа көмүскэнэр үлэни ыытар. Бу утарыта охсуһууга барыта 4 мөлүйүөн киһи кыттыыны ылбыта. Курскай кыргыһыы саамай элбэх тааҥкалардаах кирсинэн историяҕа биллэр. Ол курдук Сэбиэскэй Аармыйа биэс тыһыынчаттан тахса тааҥката, өстөөхтөн балтараа төгүл элбэх көтөр аал, саллаат, икки бүк элбэх артиллерия кыргыспыта. Өстөөх ардатээҥҥи былаанынан киин фрону ылан Курскайга саба түһүү этэ. Ол эрээри биэс күннээх кыргыһыы түмүгүнэн немец сэбилэниилээх күүстэрэ аччаан, көмүскэнэр эрэ аатыгар барбыттара. Кыргыһыы түмүктүүр түгэнинэн от ыйын онус күнүттэн 16 күнүгэр диэри Прохоровскай киирсии буолбута биллэр. Сэбиэскэй аармыйа өстөөх чугуйарын ситиспитэ. Бу күнтэн ыла Кыһыл Аармыйа кимэн киирэн, от ыйын сүрбэ үһүс күнүгэр Курскай кыргыһыы сэбиэскэй буойуттара кыайыыларынан түмүктэммитэ. Атырдьах ыйын бэһис күнүгэр Орел уонна Белгород куораттар босхоломмуттара. Оттон атырдьах ыйын сүрбэ үһүс күнүгэр Харьков куорат олохтоохторугар үтүө күн үүммүтэ. Бу күн Курскай кыттыы түмүктэнэр күнүнэн ааҕыллар. Курскай кыргыһыыга хорсун быһыы иһин 180-тан тахса саллаат уонна офицер Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын ылбыттара. Сүүстэн тахса киһи уордьанынан, мэдээлинэн наҕараадаламмыттара. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон билигин бука бары дьиэ кэргэнинэн сир аһын үгэнигэр сылдьар буолуохтааххыт. Бу тэллэйи хомуйуу, отону хомуйуу үгэнэ кэмэ үүннэ. Онон оттон тыаҕа таххаргытыгар сөптөөхтүк уонна бэйэҕитин бэйэҕит кэннигититтэн хомуна сылдьын диэммит этэбит. Маныаха тыаҕа хайдах сөпкө туттан-хаптан сылдьыы туһунан биһиги кэлэр материалга сюжет Айылҕаҕа сылдьаргыттан үчүгэй эрэ санаалар хаалалларын туһугар тыаҕа ойуурга сиэри-туому тутуохтаахпыт. Кэнники кэмнэргэ тыатааҕы сэлиэнньэлэргэ дьон сылдьар сиригэр киирбит түбэлтэтэ элбээтэ. Онон сиргэ сылдьаргытыгар бары өттүнэн сэрэхтээх буоларгытыгар ыҥырабыт. Бастакынан, биллэн туран дьон тыаҕа таҕыстаҕына оонньуур-көрүлүүр, муусуканы истэн ыллыыр-туойар. Ол гынан баран мээнэ айдарбакка чуумпу соҕустук сылдьыахтаахпыт, муусуканы кыччатан баран истиэхтээхпит. Бэйэбит да итэҕэлбититтэн айылҕаҕа сылдьан тыаһы-ууһу суохтаахпыт, тыа иччитэ сөбүлээбэт диэн өбүгэ саҕаттан бары билэбит. Иккиһинэн, дьон оттуу-похуоттуу тахсан баран ас астанарга, күөс оргутарга оллоон оҥостон кутаа уотун күөдьүтэллэр. Кутааны кураанах оттоһугар уматар сэрэхтээх, баһаар тахсара кутталлаах. Айылҕаны уоттан харыстыыр туһугар кутааны отторгор бары быраабыланан тутуһуҥ. Кутаа сирэ буора тахсыар диэри хаһан баран оттуллуохтаах кытыыта барыта буор эбэтэр сииктээх буолар. Үсүһүнэн, бар суолунан сылдьыҥ уонна муммат туһугар онно-манна туораамаҥ. Саҥа ыллыгы оҥорон оту-маһы тосту үүктээн кыыллар уйаларын алдьатыаххын сөп. Төрдүһүнэн, бөх-сах айылҕаҕа куһаҕан дьайыылааҕын бары бэркэ билэбит, ол иһин бөҕө бэйэм мөһөөччүккэр хомуна сырыт. Бэсиһинэн, тыа үөнүн-көйүүрүн кыылларын эккирэтэ сылдьан тутумаҥ уонна дьиэҕитигэр илдьэ барымаҥ, тыа кыыла ыарыылаах буолуон сөп. Онтон бэйэни харыстанарга эмиэ маннык кэккэ быраабылалар бааллар. Бастакынан, соҕотох тыаҕа сылдьымаҥ, атас-доҕор оҥостор дьоҥҥутун илдьэ сылдьыҥ. Иккиһинэн, халлаан туругутун тутулуктанан сылаас, халыҥ биитэр чараас, үөнтэн-көйүүртэн көмүскүүр сырдык таҥаһы кэтиҥ. Үсүһүнэн, тыаҕа киирэн баран наһаа иһирдьэ кииримэҥ, кэлбит суолгуттан туораама уонна хараҥарыа дылы сылдьыма. Төрдүһүнэн, эбэһээт тыаҕа барыаҕын иннинэ дьиэҕэ баар чугас дьоҥҥун сэрэт уонна өйүө, иһэр уу, испиискэ, кумаар эмин, төлөпүөҥҥүн толору сэрээттээх илдьэ сылдьаргытын умнумаҥ. Бэсиһинэн, тыаҕа ойуурга үүнэн турар билбэт үүнээйини тыытымаҥ, билбэтэх-көрбөтөх сири аһын сиэмэҥ. Муммут түгэҥҥитигэр эбэтэр туох эмэ буолар түгэнигэр ыксаллаах быһыы-майгы сулууспатыгар эбэтэр суһал 112 нүмергэ эрийиҥ. Барыгытыгар айылҕаҕа үчүгэй сынньалаҥы баҕарабыт. Айталина Иванова, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, онон күндү көрөөччүм, тыаҕа тахсан баран олус диэн сэрэхтээхтик уонна бэйэн кэннигиттэн хомуна сылдьаргар ыҥырабыт. Онтон биһиги WhatsApp нүөмэрбитин өссө төгүл ханатабыт. Бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истиҥ илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыытаарын. Итиэннэ күндү көрөөччүм, эн өскөтүн биһиги биэриибитин көтүтэн кэбиспит буоллаххына, бу сигэнэн, күөх экраҥҥа көстөр сигэнэн киирэҥҥин биһиги ханаалбытын кытта өрүү бииргэ бииргэ буолуоххутун сөп. Итиэннэ саҥа күн биэриини хуманна киирэҥҥин көрүөххүн сөп. Манна биһиги ыалдьыттарбытын кытта тустаах кэпсэтиилэри уонна бу тахсыбыт сюжеттар хайаатар даҕаны хатыланыыларын эһиги бу сигэнэн киирэн көрөөрүн диэммит ыҥырабыт. Уонна хайаатар даҕаны сурутаарын оччоҕуна биллэн турар олус диэн туһалаах туһалаахтык күҥҥүт ааһыаҕа. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ студиябытыгар төннөн ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Харыс сиргэ халбарыйыман бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт күн саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа пииргэ үлэлии турар. Биһиги оттон бу биэриибит устата хас күн аайы чөл күн аайы биһиэхэ айар кинигэ кыһата ыалдьыттааччы бүгүн эмиэ саҥа таһаарыыларын, сонуннарын уонна чэпчэтиилэрин туһунан кэлэн сиһилии кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ биэриибит бүтэһигэр Арктика куолаһа диэн саҥа бырайыак сүрэхтэммитэ, ол туһунан эмиэ сырдатыахпыт. Уонна бу хассын Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр олус үчүгэй дьоро киэһэни бэлэхтээри бэлэмнэнэ уонна сүүрэ-көтө сылдьаллар. Сотору кэминэн биһиги ол туһунан ыалдьыттарбыт кэлэннэр сэһэргиэхтэрэ. Онтон дьэ быйылгы үөрэх үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы мунньахтара саҥа усулуобуйаҕа үөрэх систиэмэтин сайыннарыыга ананар. Мунньахха үөрэх хаачыстыбатын, иитии уратыларын, цифровой сайдыыны, кадрдары бэлэмнээһини, үөрэх аныгы көрүҥүн ырытыахтара. Маныаха атырдьах ыйын сүрбэ алтыс күнүгэр төрөппүттэр оҕону иитиигэ аһаҕас кэпсэтиилэрэ буолуоҕа, онтон биһиги биир идэлээхтэрбит оҕолорго аналлаах култуурунай тэрээһиҥҥэ ыалдьыттаатылар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүҥ. Сахабыт сиригэр оҕо саас сыла диэн сүрдээх үчүгэй манна иллюминация киэргэтэр доҕордоһуу болуоссатын Сахабыт сирин киин куоратыгар. Бу манна Мин сайыным диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээл буола турар. Өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыттан лааҕырдар кэлэннэр манна ырыа-тойук дьоро күнүн бэлэхтииллэр. Сахабыт сирин олохтоохторугар анаан олус талааннаах оҕолор бииртэн биир астык ырыаны ыллыыллар. Бөлөҕүнэн буоллун, биирдиилээн буоллун, көрүөххэ-истиэххэ астык. Онон оҕолорбут эмиэ сүрдээх сэргэхтэр, үөрэ-көтө хас биирдии ырыаҕа ыллаһаллар, үҥкүүлэһэллэр. Ойор-тэбэр дьоллоох оҕо саас, талааннаах уонна көхтөөх оҕолор сыана иннигэр таах турбаттар, оһуохайдаан ойоллор, куустуспутунан ыллаан дьиэрэтэллэр. Бу барыта Мин сайыным диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээл чэрчитинэн ыытыллар тэрээһин буолар. Эрэрэ кирэтэ бардым, арҕааны кытары илимин хайысхаларым. Түүнүмүн күтүн ситэри көрбөккөбүн, сылааһы кытар. Оонньууларбын көрдүбүт, Мин сөбүлүүбүнэн миигин дьиктитик да көрөргүн, Кып-кылгас сэлэмэҕэ сүрэхтэ битэ түргүн. Ханым курдары уһукталлар сулустарым, Арай аттыбар эн тыгар буоларгын, Эн күнүм уотаҕын, миигиттэн куотаҕын, Ыраах мин муорабын. Бу курдук Мэҥэ Хаҥаластан сылдьар Сайдыс лааҕырын оҕолоро манна Доҕордоһуу улуустарыгар эмиэ билигин ыллаары бэлэмнээн сылдьаллар. На үчүгэйдэр көрүөххэ. Билигин эһиги ньигитигэр инвент муорабын диэн ааттаах ырыатын толороллор. Гитара доҕуһуоллаах. Тулабын Долгуннарбын намтатан кэргэтии мигин алҕаттан Тыгый, миигин сылытый, долгуннар Мэҥэ Хаҥаласка үлэлиир Сайдыс лааҕыр быйыл онус үбүлүөйүнэй сыла. Бу сайын 380 оҕо түөрт сезонунан сынньаммыт. Бу бэстибээлгэ Алые паруса диэн биллэр ырыаны ыллыахтара. Миигин уоскутууй, эн аттыбар буолууй. Оттон Сайдыс диэн лааҕыр биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка Томтор диэн дэриэбинэҕэ баар. Ол онно биһиги мээнэ хынньаммаппыт эрэ. Онно биһиги эмиэ дьоннорго көмөлөһөбүт, уу кутабыт деген курдук. Оннукка бэйэбитигэр эмиэ туох мээнээх үлэ буотах. Биһиэхэ эмиэ бэйэбитигэр сайдыылаах үлэ курдук буолар. Киһи мээнэ хынньанар ахайыы да барбат. Киһи эмиэ онно хынньанар даҕаны, үлэлиир даҕаны, дьоннорго көмөлөһөбүт даҕаны, ити барыта биир туохха барытыгар киирэр. Ол иһин Ити Айдыс лааҕыр уопсайа хас да ким оҕолор дьоҕурдара бааллар бытта ол хаста да хас да хайысхаҕа арахсыннар маннык ити лааҕыр бэйэтэ көрдөрөн иһэр оҕолоро ону сайыннарар ол иһин бэйэтэ аата даҕаны уже көрдөрөр дьэ сайдыс Лааҕырга икки нэдиэлэ движение первых тоҕунан направлениетынан буолбута. Оҕолор сынньаналлар, хаҥа кружоктарга сылдьаллар. Бүгүн республиканскай выставкаҕа кытынныбыт. Сайдыс лааҕырбытын көрдөрдүбүт уонна билигин ыллаары сылдьабыт. Болуоссакка ырыа күрэҕэ эрэ буолбакка, оҕолорго аналлаах толкуйдатар, сайыннарар араас оонньуулар улахан дьоҥҥо быыстапка эгэлгэтэ турда. Өссө саха баһаатайдара диэн балаһаакка дьон болҕомтотун ордук тарта. Манна үс педагогическай колледжтар Бүлүүттэн, Намтан, Дьокуускайтан оҕолорго уонна төрөппүттэргэ үөрэх эйгэтин сырдаталлар, күрэхтэһиини хас да түһүмэҕинэн ыыталлар. Сүрүн сыалбыт диэн буоллаҕына, вожатыйдар бу сайын хайдах үлэлээбиттэрин туһунан, ханнык лааҕырдарга, хас улууска онно стенд оҥордубут. Уопсайа биһиги бэйэбит педагогическай отрядпыт Намнааҕы сэттэ улууһу хапта уопсайа 533 оҕону ылла. Вожатый бартын сатыахтаах, үҥкүлүүр, ыллыыр, оҕолору кытта кэпсэтэр, дьону кытта биир тылы булар. Уонна хас бэйэтин санаатын кэпсээн барыларыгар үөрүү үллэстэр буолуон наада. Бэстибээлгэ республика араас улуустарыттан бастыҥ лааҕырдар кыттыыны ыллылар. Үөрэх үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы мунньахтарын чэрчитинэн ыытыллар тэрээһин үөрэх систиэмэтин сайыннарыыга эрэ буолбакка, ону иитиигэ, талаанын арыйыыга улахан кыаҕы биэрэр. Жол Семенов, Сергей Васильев, Саҥа күн, Дьокуускай. Саҥа күнүнэн! Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук үөрэн-көтөн туран саҥа күммүтүн уруйдуоҕун, айхаллыаҕын бука барыгытыгар үүммүт үтүө сарсыарданан. Онтон дьэ күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн мээнэҕэ эппэтэх буолуохтаахтар. Маныаха бу тыа сириттэн аҕалбыт сибиэһэй астарын-үөллэрин дэлэччи тардылынна. Маныаха сибиэһэй эт, балык, үрүн, үрүҥ ас, оҕуруот уонна сир аһын арааһа олус диэн элбэх. Онтон атырдьах ыйынааҕы учууталлар мунньахтарын чэрчитинэн ыытыллыбыт агро-оскуолалар быыстапка дьаарбаҥкаларыттан сиһилии кэлэр материалга көрүҥ. Билигин оҕуруотунан, үүнээйинэн, отунан-маһынан дьарыктанар агро-оскуолалар сыл ахсын элбээн, үүнэн-сайдан иһэллэр. Оскуола оҕолорун сайын аайы тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаран, эбии дьарыктаан, Ону таһынан төрөппүттэр кыттыыннарын элбэх үлэ барара биллэр. Үлэлэрин түмүгүн күһүн ыытыллар республикатааҕы үүнүү-хомуйуу күрэҕэр бэлиэтээн көрүөххэ сөп. Хатас агрооскуолата урут-уруккуттан биир оннук дьарыктааҕынан биллэр. Оскуола бэйэтэ туспа лабораториялаах буолан, оҕолор куруук араас бырайыактары көмүскээн Арассыыйа иһинэн ыытыллар күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Биһиги оттон бу сылын аайы бу быыстапкаҕа кыттабыт. Уонна биһиэхэ бу Уһук Илин соҕотох Агрокуб диэн лаборатория баар. Онон була биһиги агроскула буоларбыт быһыытынан оҕолорбут оҥорбут үлэлэрин бу олоххо киллэрдибит. Онно барытыгар элбэх оборудование ыллыбыт. Ол оборудованиеламмыт билигин бу холобура биһиги продукцияларбыт Дьокуускай куорат биэс маҕаһыыннарыгар атыланар. Уонна бу анал байыаннай операцияҕа сылдьар уолаттарбытыгар эмиэ биһиги бу наборга киирэммит сылын аайы онно ыытабыт. Аата биһиэхэ буоллаҕына бу продукциябыт диэн соботтон уха оҥоробут, убаһа этиттэн тушенка оҥоробут, туох кучу чэй хастарааһын уонна билигин бастакытын морс оҥордубут. Бу отонтон бу морспутугар буоллаҕына төрөппүттэр күүскэ көмөлөһөллөр, холу отон биэрэллэр. Ол отонтон буоллаҕына бу морспут хаҕыттан оҥоһуллар. Онтон сиробун буоллаҕына биһиги нэдиэлэ аайы ол сиробунан морс оҥорон оҕолорго остолобуойга босхо ол морс иһэллэр. Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик орто оскуолата эмиэ аагар оскуолалар иһинэн биир биллэр ураты продукциялардаахтарынан аатыраллар. Оҕолор уонна төрөппүттэр ыкса үлэлэһэн, элбэх үлэни-хамнаһы ыыталлар. Биһиги агрошколаҕа бу дьиэ кэргэн сылынан төрөппүт уонна оҕолор диэн сүрдээхтик бииргэ үлэлиибит. Ол курдук биһиги оҕолорбут бу быйыл туох уратылаахпытый диир буоллахпытына, быйыл биһиги бу эйиэхэ эрэ анаан диэн дьиэ эйгэтин ыраастыыр чүмэчилэри үөрэ ото уонна Иван чайынан бу манныктары оҥортолоотулар оҕолор. Биһиги оскуола онтон биһиги республикаҕа чапуустарынан биллэбит. Ол курдук бу уол оҕолор эбиэт кэнниттэн дьарыктаныыллара диэн муостан, бу муостан холобура бу чап уустара магнитка оҥороллор. Маастардардаахпыт, ол маастардары кытары быһах атыылааннар ити туох да элбэх СВО байыастарыгар барда. Оттон Горнай улууһун Атамай орто оскуолата эмиэ маннык дьарыктааҕынан биллэр. Бу агрооскуола куруук ураты оҕуруот аһын олордуутунан, экзотическай көрүҥнэри тарҕатынан дьарыктанар. Биһиги холобура агрошкола буолабыт һэп. Агрошкола статуһун сүкпүппүт ыраатта. Онон экзотическайынан кэлэн кытта сылдьабыт. Ол иһин бу экзотическай били саха сиригэр аҕыйахта үүннэриллэр көрүҥнэри холобура аҕалан турабыт. Бу билигин тутан турар үүнээйим лагинария диэн. Бу маны оҕолор бэйэлэрэ көрөн-истэн, оттон бу баннерга турарын курдук дии көрөн-истэн улаатыннарбыттара. Кини буоллаҕына сиэниллибэт экзотическай уонна декоративнай диэн буолар. Холобура бу маны хатаран, куурдан беседкаларга, холобура даачаларга, сааттарга маннык фонариктары оҥортолуохха сөп. Бу оҕолор бэйэлэрэ краскалаан, намааскалаан олор оҥороллор. Бу дыня хашимина диэн. Бу буоллаҕына вьетнамскай сорт буолар. Вьетнамҥа ордук үүнэр эбит хаамай. Суу помидор курдук буолбакка кини көрүүтэ-истиитэ эмиэ элбэх. Араас удобрениелыахха наада. Уонна ууну элбэх эрэйэр буоллаҕа дии. Ону таһынан Горнай улууһун Маҕарас орто оскуолата эмиэ биир биллэр агроскуола буолар. Сылын аайы ыытыллар араас күрэхтэр кыайыылаахтара, научно-практическай кэмпириэнсийэлэр кыттыылаахтара. Биһиги оскуолабыт 2005 сыллаахтан агро хайысхалаах оскуола буолан, оттон бу сыллар тухары сылгы сүөһү ииттэн, оҕуруот олордон үлэлээн кэллибит. Онтон биһиги сайылыктаахпыт Чиирийэ диэн. Онно холобура этэр буоллаххына, быйылгы сылга 41 төбө 14 ыанар ынахтаахпыт. Ону таһынан оттон сылгылардаахпыт. Уоннаттан сайыҥҥы өттүгэр биһиэхэ Орто Күөл диэн лааҕыр үлэлиир. Барыта 60 оҕону хабаммыт, үс сезонунан үлэлии сылдьаллар оҕолор. Оннуттан оскуолабыт территориятыгар уонна туспа маннык хортуоска олордор сирдээхпит. Оннуттан сайын устата оҕолорбут оҕуруот арааһын олордоллор. Ону таһынан буоллаҕына сайылыкпытыгар ол ынах сылгы эрэ буолбакка туох быйыл индюк ылан ииттибит, хаастар, кроликтар, оннуттан бройлер ылан иитэн оҕолор үлэлээтилэр. Уон өссө он өссө эбиэтэрэ буоллахына уон түөрттэриттэн үөһээ саастаах оҕолору эмиэ лааҕырга хабаммыт. Кинилэр уон оҕо лааҕыр сезон аайы хамнастаах үлэлээтилэр. Онон холобура оҕолорго сүрдээх стимул буолла диэххэ сөп. Конференцияларга оҕолорбут республикаҕа эрэ буолбатах, бүтүн Россиятааҕы научно-практическай конференцияларга ситиһиилээхтик кытталлар. Ону таһынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кытта бу хаһыс да сылын Чэчир диэн лааҕырдаахпыт, химико-биологическай. Ол эмиэ сайын лааҕырбыт элбэх баайы оҕону хабан үлэлэтэр. Бу оҕолорбут сайын устата научнай үлэннэн дьарыгыраннар, оттон сыл устата араас хабааннаах күрэхтэргэ кытталлар. Бу курдук оскуолалар оҕолорун тыа хаһаайыстыбатыгар үлэҕэ-хамнаска сыһыаран, сайын аайы от-мас үүннэрэн, сир аһын хомуйан, кыыл-сүөл иитэн эбии дьарыктыыллара киһини үөрдэр. Инникитин даҕаны бу үлэ көрүҥэ үүнэ-сайда туруо диэн эрэнэбит. Саҥа күҥҥэ анаан Анита Романова, Андрей Асекритов, Николай Жирков. Бу чааска көрөөччүлэрбит биһигини кытта бэйэлэрин сонуннарын, үтүө хаартыскаларын үллэстэллэрэ. Ол курдук, Мэҥэ Хаҥалас Бэдьимэ нэһилиэгиттэн олус үчүгэй иһитиннэрии хаартыскалаан туран ыыппыттар. Ол курдук Винокуровтар, Стручковтар уонна Десяткиннар аймах сайын аайы бииргэ оттуубут диэбиттэр. Кэрэ нарын айылҕалаах төрөөбүт дойдубут алаастарыгар дуоһуйа сынньанныбыт, күүс-уох ылынныбыт диэннэр бэйэлэрин истин илдьиттэрин ыыталлар уонна бу курдук наһаа үчүгэй хаартыскаларын ыыппыттар. Кырдьык даҕаны үлэһит уонна дьаныардаах отчуттары көрөн киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллэр уонна сөҕө эрэ көрөр буоллахпыт дии. Бу курдук ото оттуур диэн олус диэн үчүгэй, маныаха сайынныын сайынныы кытта тэҥҥэ сиэттиһэр кэммит буоллаҕа дии уонна айылҕа кэрэтин тэбис тэҥҥэ кэрэхсээн бу курдук күһүммүтүгэр үктэнэбит уонна биллэн турар кыһыҥҥыга олус диэн үчүгэйдик бэлэмнэнэбит. Наһаа үчүгэй хаартыскалар киһи көрө-көрө олоруох курдук дии. Бу курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги бэйэҕит иһитиннэриилэргитин, сонуннаргытын, туох сүбэҕит сүбэлээххитин, амалааххытын тэҥҥэ үллэстин, киһи киһиттэн үөрэнэр уонна тэбис тэҥҥэ үтүөнү эрэ түстүөххэйин диэммит бу сарсыарда ыҥырабыт. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Дорооболорун эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгэр үтүө дьыала чэрчитинэн 35 миэстэлээх уһуйаан тутуута барар. Эбийиэк маҥнайгы сыбаайата өссө 2020 сыллаахха түспүтэ. Ол эрэн кэккэ биричиинэнэн бэдэрээттээх тэрилтэлэр уларыйан тутуу өр кэмҥэ тохтоон турбута. Быйыл саҥа тендер биллэриллэн «Стройгазсервис» тэрилтэ үлэни ылан эбийиэк бүтэр уһугар тиийдэ. Бу үлэҕэ уопсай 68 мөлүйүөн көрүллэн, тутуу сүрүнэ түмүктэнэн эрэр. Бу сыл бүтүүтэ эбийиэк үлэҕэ киирдэҕинэ, нэһилиэк кырачааннара кэлэр сылтан саҥа уһуйааҥҥа сылдьан үүнүөхтэрэ, сайдыахтара. Эбийиэк һэт 15 бырыһыан оттон бүтэн турар. Билигин оттон хаалбыт үлэлэрин бүтэриэхтэрэ. Ис өттүгэр оттон отоплениетын тардааһына, уотун тардааһына эҥин хаалла уонна оттон оснащениета, ол аата оттон оборудованиета барыта кэлиэхтээх. Оҕолор утуйар оронноро, сынньанар хосторугар миэбэллэрэ эҥиннэрэ кэлэн туруохтара. Оннуттан үрдээҕин үөрэбит, нэһилиэк дьоно үрдээҕин астына сылдьар бу маннык бастакы таас объект буолар биһиги нэһилиэккэ онон бу благоустройствотын инньэ өттүнэн көрдөхө үрдээх үчүгэйдик оҥоро сылдьаллар. Дьокуускай олохтоохторо доруобуйаларын туругун бэрэбиэркэлэтээри Орджоникидзе болуоссатыгар тэриллибит доруобуйа дьаарбаҥкатыгар муһуннулар. Босхо көрдөрөөрү болуоссакка үгүс киһи тоҕуоруста. Бэл, сорох бырааска уочараттаах буолла. Кэлбит дьон хаан аналиһын туттардылар, тыҥаларын флюорография босхо түстүлэр. Ону таһынан баҕалаахтар терапевт бырааска көрдөрөн сүбэ-ама ыллылар. Здравоохранение организациялара бүгүн туох услуга представляет дыллар офтальмологтар, фтизиатриялар, балыыһалар, уонна в том числе биһиги бу городской стоматологиябыт бүгүн кэлэн оҕолорго хайдах тиистэрин уунарга үөрэтэбит, хайдах щеткалар бассалларын талан биэрэбит уонна хантан ылыахха сөбүн, к примеру. Профилактика кариеса диэн билигин оскуолаларга отой аҕайаабыттар. Ону бүтэһигин онтукайа хайыһатыыбыт. Оскуолаларга баран оннук оҕолорго үөрэтэбит. Билигин үгүс киһи уоппуската бүтэн айаҥҥа турунар. Ону сэргэ ыаллар оскуола баһаарыгар киин куоракка киирэллэр. Онуоха айаҥҥа турунуох иннинэ массыынаҕытын көрүнэргитигэр Судаарыстыбаннай автоинспекция үлэһиттэрэ сүбэлииллэр. Итиэннэ киэһэтин буолбакка, сырдыкка айаннаан диэн ыҥыраллар. Оҕолоох дьон анал кириэһилэлээх буолуохтаахтарын санаталлар. Квартираҕа сиэри таһынан элбэх кыылы харамайы иитэри хааччахтыахтара. Квартираҕа төһө кыылы тутуохха сөбө хас биирдии региоҥҥа уратылаах буолуоҕа. Холобура, Новосибирскай уобаласка куоска ыт төһө улахан боруодалааҕын учуоттуохтара. Биир ыкка ортотунан 12 квадратнай метр тиксиэхтээх диэн ааҕаллар. Эбэтэр бу 12 квадратнай метрэҕэ икки кыра ыты уонна үс куосканы ылан иитэр көҥүллэниэ. Сорох регионнарга маннык хааччах суох буолан, дьон сиэрэ суох элбэх дьиэ кыылын ылан иитэллэр. Онтон сылтаан кэккэлэһэ олорор ыаллара эрэйи көрөллөр. Үмүк күн үтүө түмүктээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Дьэ бу курдук биһиги республикабыт сүрүн сонуннарын иһиттибит, онтон бу чааска ыалдьыттарбытын кытта көрсүөҕүҥ. Ол курдук чөл күн аайы биһиэхэ айар кинигэ кыһата ыалдьыттааччы бүгүн эмиэ саҥа сонун таһаарыыларын сэһэргии кэллилэр. Биһиэхэ студиябытыгар айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Виктория Бестинова ыалдьыттыыр. Үтүө хасырынан Виктория. Үтүө хасырынан Нюргиана хас бээтин сай аахсын эйиин көрсөрүн хаашигэй. Дьэ кинигэлэрбитигэр кирэр буоллаха, айар национальнай кинигэ кыһатыгар билигин дьэ чэпчэтии бөҕө буола турар, бастатан туран патриотическай ди кинигэлэргэ отут бу ый бүтүөр дылы отут бырыһаннаах чэпчэтии буола турар. Ити буоллаҕына сайтынан уонна маҕаһыыҥҥа эмиэ кэлэн ылар буоллаххытына эмиэ чэпчэтиилээх сөп. Ону таһынан буоллаҕына историческай прозаҕа туха литератураҕа эмиэ чэпчэтии буола турар сүүрбэ үс бырыһаннаах дии бу Николай Якутскай адаҕа кинигэтигэр кыратык тохтоон ылыахпын бу бүтэһик аахпыт кинигэм буолар бу историческай прозаҕа эмиэ киирсэр тоҕо этэргин бу манна суруллар Дьөгүөссэ Тырыҥкаев герой дьиҥнээх олоххо олорон ааспыт киһи туһунан кэпсэнэр Терешкин кулуба диэн Хунтаарга Хунтаардар бары баҕар билэргит буолуо олорон ааспыт киһи туһунан кини улаана дьадаҥы ыалга төрүүр дьоно өлөн хаалбыттарын кэнниттэн быраата иитэ ылар дии ол кэнниттэн дьэ байар ону ол хайдах байбытын туһунан дьэ билихтим марар булахатына адаҕа кинигэни ылаҥҥа тааҕын олус интириэһинэй Николай Якутскай сюжет маастара буоларын эһи бары билэҕит олох киинэни көрөн олорор курдук киһи ааҕар олох биир тыыннан олох ааҕан кээспитим наһаа интириэһинэй хахалыы бу Николай Якутскай мин наһаа сөбүлүүм сэм хаама сөбүлүүр суруйааччым кини буолар һэ Ону таһынан буллаҕына билигин дьэ Отон Фест диэн биһи фестивальбыт буола турар дии дьиэ кэргэн фестиваля онон айар национальнай кинигэ кыһата эмиэ тахс кыттар онуоха буллаҕына бу туох Нохсорова Ньургуйаана диэн этэ быһылаах. Бу кини саха эр киһитин саха национальнай таҥаһын туһунан бу маннык выкройканы таһаарбыта һэ. Бу бу саас тахсыбыта. Бу манан мастер-класс буолуохтаах биһиэхэ дии Бичик плюс диэн Айар плюс диэн туохха маҕаһыыҥҥа манна кэлэҥҥэ тэһиги буор босхо мастер-класска дьэ тигэр буоллаххытына наһаа бу маннык сахалыы хомуһуолу тигэн барыаххытын сөп дии. Выкройкатын оттон оҥорон барар буоллаххыт дии. Хардыытын Оннук аһа олус чэпчэки диэн эттилэр. Вот ити кирдик уонна буллаҕына бу биһиэхэ саҥа кружкалар таҕыстылар. Бу маннык билигин трендовый дии ньучалыы эттэххэ бу туох пластик буолбатах уонна курууска туохха отоннуу бараргытыгар окоойук буолуон сөп дии Саха сирин таптыыбын уонна хаһаан диэн ти сахалыы брендированный уруһуйдардаах. Маны дьэ эмиэ биһиги маҕаһыыннарбытыгар бичик плюска кэлэҥҥит эмиэ атылаһыаххытын сөп. Маныаха эһиэхэ билигин эмиэ саҥа акция бар дии ити биэс мөһөөх суммаҕа диэри сокуобайга диэри атыыласпыт атыылаһааччыга эмиэ чэпчэтии көрүллэр диэн. Ити туһунан көрөөччүлэрбитигэр сиһилии сырдатыаххайын эрэ билигин бу оскуолаҕа үөрэххэ бэлэмнэнии үгэнэ буолуохтаах учебниктар, саха тылын, литературатын кинигэлэрин туһунан. Оннук аһа биһиэхэ биэс мөһөөхтөн үһэ алан атылаһар түгэҥҥитигэр чэпчэтиилэр бааллар. Манна буллаҕына туох үөрэнээччигэ бэлэх диэн биһин хачый набор сылын ахсын оҥоробут дии. Манна буллаҕына эһиги сахалыы тэтэрээттэри, бу үлэлиир тэтэрээттэри, учебниктары угаҥҥыт, бэйэҕит хомуйаҥҥыт дьэ бастакы бастакы класска киирэр оҕоҕо бэлэхтиэххитин сөп сөп. Бастакы эрэ класска киирэргэ диэн буолбатах, олор иккис, иккис класс оҕолоругар эмиэ тэтэрээттэр бааллар, сөп, сахалыы тэтэрээттэр. Ону таһынан биһиэхэ ayar.ru диэн сайтынан ылар түгэҥҥитигэр барытыгар уон бырыһынаах чэпчэтии буола турар. Онон сайтынан ылар быдан табыгастаах. Ити ayar.ru сайтыгар киирэн баран хайдах кинилэр хайаапкаларын түһэрэллэрий бу атыылаһарга? Онно олус судургу барытын бастаан корзинаҕа эмиэ уган кээһэҕит дии, ол кэнниттэн дьэ төлүүгүт, онно эмиэ олус судургу улахан регистрацияны инэрэйбэт, уонна сайт түргэн-түргэнник хамсыыр. Онон хаастаах да дьоннор билигин хакастыыр буолбуттар эбит. Били көннөрү почтаҕа бараннар ылар буолуохтара дии. Онтон билигин сайт нөҥүө атылаһаллара быдан отон выбора элбэх буоллаҕа дии. Билигин дьон итинник сайт нөҥүө хакаастаан атыылаһары олус диэн табыгастаах буолла диэннэр этэллэр дии. Ханна даҕаны били дьиэттэн барбакка уонна киһи бириэмэтин олус диэн хайыыр маннык туһанарыгар олус табыгастаах буолар. Оттон Виктория баһасырда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Бу курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги айар кинигэ кыһатыгар тиийэҥҥит үөрэх билии аартыгар үктэнэргэ бэлэмнэнэҥҥит саҥа кинигэлэри, учебниктары ылыаххытын сөп. Итиэннэ бу олус үчүгэй дьэрэкээн ойуулаах, бичиктээх, суруктаах, наһаа үчүгэй чааскылар, стаканнар тахсыбыттар эбит дии. Бу маны эмиэ бэлэх быһыытынан бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар уунуоххутун сөп. Виктория махтанабыт, күҥҥүт ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Билигин биһиги сюжеттарбытын көрөн саҕалыаҕыҥ. Ол курдук, дойду ахсын бу оҕуруоту, сибэккини, араас оту, маһы үүннэрэр хаһаайкалар үгүстэр. Маныаха Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр олорор Марфа Петрова тэлгэһэтин бу чааска көрүөҕүҥ. Анал сюжеты биһиги биир дэлээхтэрбит бэлэмнээн ыыттылар. Сахабыт сирин кылгас, ол эрэн чаҕылхай самаан сайынын баттаһа, хайа баҕарар дьиэлээх хаһаайкалар тэлгэһэлэрин сибэккинэн симээри саас эрдэттэн бэлэмнэнэллэр. Кэрэ көстүүлээх сибэккинэн симэммит тиэргэн дьиэ кэргэн нус-хас олоҕун түстүүр буоллаҕа. Бүгүн Бэрдьигэстээххэ сибэккини үүннэриинэн үлүһүйэн туран дьарыктанар Марфа Николаевна Петроваҕа ыалдьыттыыбыт. Көрөөччүлэрбитигэр кини кистэлэҥнэрин кыратык сэгэтэн кэпсиэхпит. Оҕо эрдэхпиттэн уопсанан һибэккини наһаа бүлүүбүн. Хасса да тураат даҕаны олох бараммын алааска һибэккилээн кэлэр этим. Уонна хадэр күнтэн күн аайы һибэкки дьиэбэр баар буоланнар баҕараммын быһылаах олох һибэккинэн оҕо эрдэхпиттэн үлүһүйэр эбиппин диэн кэнникки санаабытым. Онтон ыал буолан бараммын дьэ бу үчүгэйдик күстээхтик бу дьиэҕэ 94 үс сыллаах бу дьиэ көһөн кэлэн бараммыт дьиэ туттан көһөн кэлэн бараммыт дьэ һибэкки олордуутунан дьарыктаммытым. Онно аан бастаан сииҥҥэ уонна астранан олордоммун олох олбуорум иһин барытын түннүкпэр игин онно манна били теплицам таһыгар игин олоппутум. Ону дьоннор кэлэннэр специально көрөллөр этэ. Туот элбэх хибэккитэ диэн. Ол саҕана хибэккини хаҥа дьоннортон үөдүөн эрэр кэмэ быһылаах. Быйылтан примеры бэйэм олордорбор 36 арааһын олоттум дии санаабытым. Ото биирдилээн, иккилиилээн оннук элбэх буолбатах. 36 көрүҥүн дьэ суордун олордо сатаатым. Ол бэйэм олоппутторум эрдэ эбэккилээн бүтэллэр. Ол иһин буоллаҕына олох бэс ыйыттан уже хаҕалаан эбэккилииллэр. Ону буоллаҕына онтон атыылаһабын. Кэнникини була атыылаһабын. Оччоҕуна ол бастакыларым арыйдым мөлтөөбүттэрин кэннэ ол иккис туохтарбын миэстэлэригэр олордон биэрэбин. Марфа Николаевна сибэккини таһынан тэлгэһэтигэр отонноох мас арааһын үүннэриинэн дьарыктанар. Саас сибэккилиир кэмигэр, күһүн отоннонон бардаҕына, олус кэрэ көстүү буолар. Маһым арааһа диэн оттон икки чурюмукалаахпын, рябина үс паар рябиналаахпын, биир сиппит отонноох рябина уон икки кыралар. Онуттан боярышнигым элбэх, акациям элбэх, акациялаах, акациям икки араас суортаах. Уонна биир буоллаҕына рябина кизильниктаахпын, сакуралаахпын, чубушник быйыл оттум, сирийэн түөрт штука баар. Хаас оттон хаамай мас отонноох маһым сибэккитэ тыллар кэмэтэ бесин саҕата буолар. Онно дьэ олох кырдьык кыраһыабай көстүү буолар. Олох манна специально кэлэннэр хаацка түһээччилэр. Горнай оттон бу үрдүк сиргэ турар буолан эрдэ хаһыҥныыр иһин дииллэр дии. Онон оттон эн көрдөххүнэ бу холобур Горнайга даҕаны, Хибеккини даҕаны саакура оту-маһы саакураны тиийэ олордуохха сөп эбит диэн бэйэҥ дакаастар. Оттон мин бэйэм баллаана чэ ол хаһыҥтан арыы туохтурум диэн. Элбэх хас да сиринэн туох оҥоробун. Түптэ. Түптэ мин абырыыр дьаһаныбын. Урут хас эрэ сыллааҕыта ийэм инньэ дьиэрэт ийэбинээн ийэм баарын саҕана улахан хаһыҥ түһэ сылдьыбыта. Онно бу соседтар игин уонна дьоннор кэннэр дөлбө үлүйбүтэ. Биһи буланы ийэбинээн иккиэн түүнү быһа түптэ буруолаппыппыт. Ону мин хортуоппуйум да тугум да үлүйбэтэҕэ. Ол иһин мин кэнники сылларга ити улахан хаһыҥ буолаары гыннаҕына ону санаамыннар түптэни уматабын. Элбэх сиргэ түптэ оҥоробун. Оттон эдэр хаһаайкаларга сүбэлиирим диэн оттон олох үлэҕититтэн иһин чэ үлэлиибит игин диэн билин наһаа хайаабаккаҕыт үлэҕититтэн ордоҥҥут оттон кэрэни кэрэхсээн уонна сибэккинэн тон дьарыгырын сибэкки киһи хаса да киһи настроениетын көтөҕөр эдэр хаһаайкалар оттон дьиэҕэ сибэкки күөх үүнээйи баар буоллаҕына киһи санаатыгар да үчүгэй уонна туох кыраһыабай буоллаҕа дьиэни уютнай оҥорор. Бу курдук табыгастаах хаһаайкалар сайынын сибэкки от-мас үүннэрэн, кылгас сайыммыт умнуллубат түгэннэрин бэлэхтээн, тулалыыр дьоннорун үөрдэллэр. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Аида Ноговицына, Сардаана Харитонова. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа үлэ үөрэх дьылыгар үктэнэрбит олус диэн аҕыйах бириэмэ хаалла. Оттон билигин бука бары бу оҕолорбутун, кырачааннарбытын оскуолаҕа, уһуйааҥҥа ыытаары бэлэмнэнэ, түбүгүрэ сылдьар буолуохтааххыт. Маныаха биһиги биир идэлээхтэрбит бу нууччалыы эттэххэ школьный базарга сырыттылар. Онон бу чааска оскуолаҕа бэлэмнэнии туһунан кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Дьокуускайга хомсомуол болуоссатыгар үгэс буолбут оскуола баһаара дьаарбаҥка тигинэччи үлэлии турар. Сарсыарда буолан киһи лаппа аҕыйах. Үгэс буолбут дьаарбаҥкаҕа алын сүһүөх оҕолорун таҥастара сүрүннээн оскуолаҕа кэтэр форма, спортивнай көстүүмнэр, кыргыттарга баттахха аналлаах бантик, заколка арааһа, талбыт атах таҥаһа, хайдах баҕарар быһыылаах-таһаалаах, өҥө-дьүһүнэ баар. Ручканы титирээти этэ да барбаккын, хара халтарайынан элбэх ол-бу араас барыта баар. Онтон манна хаамай чэпчэки биһэнэ быһыылаах. Холобура 5 мөһөктөн саҕалаан балтараа тыһыынчалатылыбыт. Холобура бу рюкзакпыт тыһыынчалаах. Уонна атах таҥаһа эмиэ баар. Уонна бу оскуола бэлэм буоларга барыта табаар үксэ баар. Урбаанньыт Василий Кузьмин дьаарбаҥкаҕа сахалыы ааттаах биир соҕотох маҕаһыыны үлэлэтэрин түөскэ охсуна кэпсиир. Сыана өттүн киниттэн туоһуластахха, киһи өйүгэр баппат гына үрдээһин суох диэн этэр. Былырыыҥҥыны кытта араа-бараа эрээри, кыра үрдээһин син биир баар. Сыана ыарыы турар буолбута. Мии билин бу нэһилиэктэн аҥардыы от үлэтэ үгэнэ буола турар буолан оттоон бүтэн аҥардыы бу кэллибит. Оннуттан билигин бу бу бастакы туохпут буолар. Оттон сыананы көрөбүт буолар дии. Быйылгы сыана хайдах буолбутун, онон сиэттэрэммит биһиги бу сыана төһө үрдээбитин көрөммүт суоттаныахтаахпыт диэн. Аны бу бастакы оруобуна манна киирээппит кытта эһиэхэ түбэһэ түстүбүт. Онон туох да диэн албынныыр кыам суох, бүддьүөт төһө сыана төһө ыараабытын билбэппин. Аты дьэ оскуолаларга хайдаҕый билигин оскуола форматын ирдээһин өттө Төһө уустугуй эбэтэр ордук үчүгэй да холобура бары биирдик тэҥник таҥналара? Оттон эмиэ даҕаны биир формалаахтара үчүгэй. Мэлдьи биир таҥаһы кэтэллэр. Холобура, биһи оскуолабыт Амма улууһун Бөтүн нэһилиэгэр үөрэн олоробут. Аха, онно буоллаҕына биһи формабыт уолбут үһүс кылааска үөрэнэр, начальнай кылааска уонна халлаан күөх жилет, бүрүүкэ уонна маҥан рубашка. Ото сылы хайыыбыт, туоруубут биир форманна. Онон быдан үчүгэй курдук. Тетрадь, ручка уонна туох сумка ылабыт. Икки сылга биирдэ эн ылабыт бээ. Арыы экономиялыыбыт диэххэ сөп. Үс оҕону. Үс оҕону Это икки школьниктаахпын уонна биир хаайылкантан дьааһылаабар оҕолоох. Хаһыс класска үөрэнэллэрий? Бэһис, төрдүс класс. Оччо обургу оҕолорго сыана иһин хайда ыарахан оҕус буолуо да эбэтэр хайдаҕый? Билбэппин дьаһаҥыгар диэппин. Кэллэхпин дьэ билэр буола көрдөхпүтүнэ, иһиттэхпитинэ. Былырын нормально этэ. Былырын хаска таҕыннарбыкытый холобур? Былырын төрдүнчэ этэ. Быйыл биэһинчэ биэһинчэ тахара буолар аскыта. Самай тугулаатый? Это костюм, это школьный костюмнара уонна туохтара, тетрадьтары, ручкалара, альбом, цветные бумаги, оннук курдук. Росстат дааннайыгар итэҕэйэр буоллахха, уол оҕону бастакы кылааска 22 тыһыынча солкуобайга бэрийиэххэ сөп эбит буоллаҕына, кыыска арый үрдүк 26 тыһыынча солкуобай буолар. Манна биир өйдүөххэ наада, кэччэгэй киһи икки төгүл төлүүр диэн этиигэ этэллэрин курдук, оҕону таҕыннарарга эмиэ ордук болҕомтолоох буолуохха наада диэн экспертэр этэллэр. Чэпчэки сыаналаах хаачыстыбата кэбирэх буолуон сөп, бу ордук таҥаска-сапка сыһыаннаах. Онтон ручканы титирээти удамыр сыанаҕа куттаммакка ылыахха сөп. Итиэннэ өссө биир ирдэбил баар. Оҕо рюкзагын сөпкө талан ылар наада. Рюкзак оҕо тутарыгар табыгастаах буолуохтаах, тутарга чэпчэки уонна судургу, кээмэй сөп түбэһэр буолуохтаах, оҕо уһунун кытары дьүөрэлэһиэхтээх. Рюкзакка уонна хараҥаҕа уоту тэйитэр бэлиэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Рюкзак ыйаана 700 граммтан ыарыы суохтаах диэн ирдэбил баар. Оҕо дьүһүнүн ойуутун көрөн бэйэтэ талан ыллаҕына ордук астына кэтиэ. Онон оҕону кытта тэҥҥэ сылдьан ылар ордук. Ато комсомол болустугар турар дьаарбаҥка үөрэх дьыла саҕаланыар диэри үлэлиэҕэ тохтобула уонна өрөбүлэ суох. Күндү көрөөччүлэрбит, ыллам ырыа дьикти дьүрүһүн хас биирдии тэбэр сүрэхтээҕи абылыыр уонна сомоҕолуур күүстээх. Маныаха Сахабыт сирин талааннаах ырыаһыттара, хоту дойдуттан төрүттээх кэрэ куоластаах артыыстар биир түһүлгэҕэ түмсэн дьоро киэһэни бэлэмнээри бэлэм, бэлэхтээри бэлэмнэнэ уонна түбүгүрэ сылдьаллар. Бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта бу бырайыак тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Екатерина Саввинова сайыны ыалдьыттыр. Итиэннэ Гарпани Салинга бүгүҥҥү биһиги устудьуйабыт ыалдьыта буолаллар. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан, күндү сахабыт дьоно, үтүө сырдынан Ньургуяна. Дьэ, бу Арктика ырыалара диэн, Арктика куолаһа диэн олус үчүгэй сабыс-саҥа бырайыагы быйыл дьэ сүрэхтээтигит. Бу бырайыак туох санааттан олоҕурда, итиэнэ дьэ кимнээх үлэлэстэр кылгастык? Отто бу мин үлэлээбитим номнуо отучча сыл буолан эрэр Саха сирин эстрадатыгар. Ол гынан баран хотугулуу ырыалары мин ыллаабытым ыраатта. Бу быйыл быйылгы сыл миэхэ юбилей буолар 2004 сыл бу аан дойдутаа үлэлээбит юбилейым диэххэ. Бастаан хүрбэ сыл анараа өттүгэр аан бастаан Япония бараммын ыллаабытым. Онно дьэ этно-певица диэн образы саҥардыы кэтэммин кыбыста да кыбыста буоллар хадары табыллыбыта чэ. Бу сүрбэ сыл ыллыы туойа сылдьабын, сүрбэ икки аан дойдуга сырыттым, 32 тылынан ыллыыбын, онно хас ансаамбыл тэрийбиппин, үс ансаамбыллаахпын диэххэ сөп. Бастаан Москваҕа эти сахалыы фольклорнай дэгэрэн диэн ансаамбылы тэрийбитим, студеннарга поспредство иһинэн. Онтон манна кэлэн баран эмиэ Аявна диэн хотугулуу ансаамбыл тэрийэммин, эмиэ студеннар, эдэр ыччаттар. Онтон бу билин «Голос Арктики» диэн хаҥа проекпыт эмиэ мин санаабар бу быйыл хаҥа төрөөтө. Петербурга концертаабыппыт. Онно бу Гарпанины кытта билсэммин, кини эмиэ миэхэ үөрэммитэ. Онно хадара биир тэтимҥэ киирэммит опциянан оҥоруохха наада диэн түмүккэ кэллибит. Быйыл бу хаҥа төрөөтө, хаҥа проект. Ити курдук дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу сайына отучча сыл улахан сыанаҕа итиэннэ сүүрбэччэ сыл бу уһуйааччы быһыытынан үлэлээн хамсаан кэлбиккин. Ото бэйэн даҕаны бу кыра эрдэххиттэн ырыа эйгэтигэр бигэнэн тэбис тэҥҥэ улааппыт буолуохтааххын, эн дьонун эмиэ ырыаһыттар, бу музыка эйгэтигэр сыһыаннаах дьоннор буоллахтара дии. Онтон дьэ Гарпани эн бу «Звук Евразии» диэн дии музыкальный бырайыак финалиһа буолар этин дии. Аха маныаха бу норуоттар бэйэн Эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлиибит аха. Маныаха бу бэйэн норуотун тылынан ыллыыр санаа хаһааҥыттан кэлбитэ? Бу «Звук Евразии» диэн күрэххэ мин хайдах киирдим диye. Биһиги алта финалга киирдибит, тыһыынчаттан тахса киһи заявка биэрбит этэ. Ону буоллаҕына бу организатордар этэллэринэн аҕыйах ахсааннаах эбээн омуга киирэ суоҕу диэн аабыппыт дииллэр. Тойоххуна алтайдар, тувинистар просто бары көхтөөхтүк кыттан да хас даҕаны миллион истээччилээх артыыстар эмиэ онно киирбиэтилэр сеп этно-музыкаҕа үлэлэһэр дьоннор. Ону аҕыйах ахсааннаах омук киирэ суоҕу диэн аабыппыт дииллэр. Ону биһиги соһуйдубут дииллэр. Ону мин этэбин, мин биир дойдулаахтарым, мин истээччилэрим бары бииргэ түмсэннэр, бу эбээн уола Гарпани Сахабыт сирин көрдөрдүн диэннэр бары бииргэ түмсэннэр, үчүгэй байтык миигин ыппыттара микинер. Куолас бөҕөтүн биэрбиппит. Онно барда голосование этэ. Оннук бөҕө буллаҕа дии. Биир дойдулаахтар баар буолан, биһи дакаастаатыбыт аҕыйах ахсааннаах омук Арсия таһымыгар тахсан ыллыаҕын сөп, Йошкар-Олаҕа 10 тыһыынча киһинитигэр бэйэтин омугун ырыатын ыллыаҕын сөп, Олег Газмановы кытта бииргэ ыллыаҕын сыанаҕа тахсыаҕын сөп, уонна биһиги кырдьыктыы дакаастаатыбыт бу норуот ырыата төһөлөөх диэн күүстээҕин уонна сахабыт сирэ биһи бииргэ түмүстэхпитинэ төһөлөөх улахан күүстээх. омук буолабытый диэн дакаастаатым. Бу Гарпани бэйэтэ Усьяна улууһа мин булуммун, ол хадара биир маннык эйгэҕэ улааппыт буоламмыт биир тылга кэпсэтэр курдукпут. Онно бу Гарпани опсанан халайааччы да быһыытынан бу бэйэтэ эмиэ кини баҕа санаатынан бу концерт буолар хассын Кулаковскай кинигэр онно түөрт чааска ыҥырабыт голос Арктика диэн би онно ыллыыбыт, үҥкүлүүбүт, ыллатабыт. Опсанан хотугулуу энергияны бэлэхтиибит диэн лох эрэннэрэбит. Онно били индеец кэлэһэ дьэ. Эмиэ бу бу уолбут тэрийбитэ. Опсанан тэрийээччи, ырыаһыт, Ровно бэйэм курдук. Табастан да олоробут Долгуҥҥа сылдьаҕын. Хадары бу туйахпын хатарар киһи баар диэн наһаа үөрдүм. Ол иһин биир тэтимҥэ сылдьыаххайын, биир проект оҥоруоххайын, бэйэбитин биллэриэххэйин, салгыы инник үлэлиэххэйин диэн тураммын, холор мин бэйэм үлэлээбит түмүгүм бу оҕолорго, эдэр ыччакка барара олус диэн хадары киэҥ туттабын даҕаны, үөрэбин даҕаны, ол иһин чэ биһи культурабыт сүтүө суоҕа, аан дойдуга тахсыахпытын баҕарабыт. Ону биһиэхэ билигин күүс-көмө олус наада. Хасын кэллэххитинэ, биһиэхэ эмиэ улахан күүс-көмө буолар. Дьэ, хассыҥҥы тэрээһин, хассыҥҥы концерткит туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха хайдах барыллаах барыаҕай, Санкт-Петербургын. бааллар дуу? Аан бастаан биһиги ол концерпитин Санкт-Петербург куоракка көрдөрбүппүт. Бу бэс ыйыгар. Бэс ыйыгар бугатын бурҕаҥдатан Питери бартын доргуппуппут дьоннор просто мустубуттара, сөбүлээбиттэрэ. Ону этэргэ дылы, онно биһиги кынаттанаммыт бу сахабыт сиригэр көрдөрүөххэ Эмиэ оҥоруохха диэтибит. Оҥоруохха диэтибит. Ону ол концеркэ бу кырдьыкты үйэттэн үйэҕэ бэриллибит күүстээх энергиялаах, күүстээх тэтимнээх ырыалар ылланыахтара. Бу биһиги омукпутун эбээннэр, эбиҥкилэр, чукчала, юкагирда, долганнар тылларынан биһиги ыллыахпыт. Ыллыахпыт уонна күүстээх тэтими биһиги көрөөччүлэргэ бэлэхтиэхпит, һээдьэлиэхпит, үҥкүлүөхпүт, туойуохпут. Ол бар, барыта голос Арктики биһиги өбүгэлэрбит ырыалара. Наһаа үчүгэй дии. Хасын Өксөкүлээх Өлөксөй култуура норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр бу киэһэ түөрт чаастан буолар дии. Көрөөччүлэрбитин Онно саҥа ырыаһыттар эмиэ ыллыыллар дии. Онно саҥа ырыаһыттар ыллыыллар. Илларион Садовников, Карина Сибирякова бу бэйэлэрэ хоту улуустан сылдьаллар. Илларион бэйэтэ табаһаттар оҕолоро буолар. Карина Орто Халыматтан, Илларион Муома улууһуттан. Бу кырдьыкты этэргэ дылы биһиэхэ эдэр ырыаһыттарга да бу хотугу улуустарга сылдьар оҕолорго хороҕор ханна ыллыырбытын билбэппит, тугу ыллыырбытын билбэппит. Ону бу Хайдах саҕалыыбыт диэн. Хайдах саҕалыыбыт диэн. Ону бу Екатерина Аркадьевна Саина баар буолан да, бары бииргэ түмсэммит бу эдэр оҕолорбутун көрдөрүөххэ, биһиги баарбыт диэн, биһиги ыллыыбыт диэн, бу биһиги эбээн аҕыйах ахсааннаах норуоппут ырыата харыстаннын, тылбыт харыстаннын диэн биһиги бу үчүгэй кэнсиэрди оҥоробут, барыларын Оннуктар би уже биллэр ырыаһыттарбыт эмиэ Дмитрий Лебедев, Доскулова Ирина кыттыахтара Ньургуша ыытыаҕа бары хоту таһынчабыт. Ол иһин ити хоту бу хайын буоллаҕа дии. Холобур сайын бии барта отпуска бүтэн эрэр, үөрэх бүтэн эрэр, холобур киһи үөрэх саҕаланан эрэр дии. Уйгу быйаҥ аха. Ол иһин бу түгэни мүлчү туппакка биһиги кыһыҥҥы, күһүҥҥү бириэмэбитэр бэлэмнэнэн энергията иҥэриниэххэ диэн ыҥырабыт. Гала эбэһэл мандылда, гала дьалбу, би галбу мандылда. Театр дох диэтигиний тылбаастыта? Дьэрэ, күнү доҕотторбут бары бииргэ хомуллуохха, бары кытаатыахха уонна үчүгэй байтык биһиги бу сырдык тэтимҥэ уйдараммыт ыраастаныахха уонна күһүнү олох үс күүстээх көрсүөххэ диэн. Наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр бити иннэ диэн тураммыт, оттон биһиги ыалдьыттарбытын бу тутан олороммут ыыппаппыт. Маныаха тыыннаах доҕуһуолунан көрөөччүлэрбитигэр үтүө хасырдыны бэлэхтиэххэйиҥ эрэ. Турабыт да? Туруохха. Туруохха. Дьэрэ, билигин импровизация буолар. Бугатын биһиги ис сүрэхпититтэн импровизациялаан хаайабыт. Үтүө хасырданан диэн баран энергия бэлэхтиибит чэ. Чэрэ. Наһаа үчүгэй. Кэлэммит олороҕуҥ. Онтон бу бырайыаккытын көрөөччүлэр сэҥээрбит буолуохтаахтар. Хоту бэйэбитигэр кэлиэхтэрэ дуо, хоту дойду оройуоннарын кэрийиэхтэрэ дуо диэн. Биһи уопсайынан былааммыт элбэх сөп. Ону наһаа бартын кэсээбэппит. Интригу. Олор бу Гарпани маладьыаһын диэн киһини суолун эмиэ арыйа сылдьар. Сөп. Билин кини бу проекттар эмиэ өйүүллэр. Онно Новосибирскайга бараан дии. Ото жиигин ылар ни. Осынан бу биһи ник хадьахпытын баарабыт. Биһиэхэ бу эмиэ күүс биэрэр, дьоммутун кытта көрсөн, дьииннээх бэйэбитин манна кырдырахпытын баарабыт. Наһаа үчүгэй. Дьонон күндү көрөөччүлэр бит хассын Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр күүтэбит, кэлээрин. Бүгүн манан биһиги таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри күҥҥүт көдьүүстээх буоллун.